Ghi' masa Rasulullah ampon bâdâ nabi palsu, anyama Musailimah dâri Yamamah, sè ajhâjhuluk Rahmanul Yamamah. Amarghâ nabi tanto ghâdhuwân mukjizat. Pernah sèttong tempo bâdâ orèng matana buta salajâ entar ka Musailimah kaangghuy atamba. Tapè ponapa sè èkaollè? Matana sè buta pagghun ta' nèngalè, sè bârâs noro' buta sakalè. Maklum, nabi palsu, mukjizat jhughân palsu. Pan-saponapan taon sè tapongkor bâdâ orèng anyama Kanjeng Dimas. Ca'èpon bisa madhâteng bânnya' emmas. Pèssè bisa èpabudhu', sè 1000 dhâddhi sacobbu', sè 1 juta dhâddhi saraju'. È dimma bâdâ pèssè bisa abudhu', sè bisa abudhu' embu'. Anyama taat pribadi, orèng dâteng kabbhi karna terro kasogi, akhèrra èpèghâ' sareng polisi, pas pèssè tadâ' abâli, kan rogi. Jhâ' rèng nemmo bhâi. È Depok bâdâ orèng anyama Ahmad Musaddiq, pelatih bulu tangkis Sarudi Hartono, ngako nabi. Jhâ' rèng nabi lebur amaèn bulu tangkis, pas ommaddhâ soro mèlè bulu bân bherris. È Bogor bâdâ orèng tokang cokor anyama Sayuti, ngako dhâddhi nabi. Jhâ' rèng tokang cokor, cuakor. Kan sè nyaman korkor. Manabi tokang cokor ngako nabi, ta' rèng jâgâ sembung naèk ojek, gak nyambung, Jek. È Jakarta, bâdâ orèng binè' anyama Lia Eden, ta' pananggung, ngako Malaèkat Jibril sè agung. Akhèrra èpèghâ' sareng polisi, ya tadâ' tandheng ngaghuli. Dhâddhi polisi Indonesia ghâghâ, sanajjhân Malaèkat Jibril èpèghâ'. Ètamba polè bâdâ agama Jawa Sun, agama Jawa Sunda. Sè dhâddhi nabina Tukimin, Nabi Tukimin. Ma' takra dhâddhi nabi Tukimin pantes, dhâddhi muballigh Tukimin ta' lajâk. Conto, andhât lampa sè kapèng empa'. Èngghi ka'dinto Bitowa Agung sè bhâdhi èjhâr-bâgijhârna sareng salèraèpon sè molja, Kiai Haji Tukimin. Ta' rèng salkèdhing kopèng. Ma' takra dhâddhi muballigh Tukimin ta' lajâk, èkasolawat Tukimin ta' pantes. Manabi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èkasolawat, atè cellep, atè tarentem. Conto, Ya Habibi ya Muhammad, ya Arusal Khafiqain. Atè tarentem, atè anteng. Pas obâ Muhammad Tukimin. Ya Habibi ya Tukimin. Juakor. Sadhâjâ ajunan para rabu tan-tarètan tor bhâlâ. Sabhângsa saagama seppo tor anom, waffaqakumullah. Samponna ka'dinto Ghustè Allah aparèng wahyu dâ' Malaèkat Jibril kaangghuy malebbet dâ' sowarghâ mondhut sèttong kendaraan dinas èpon Rasulullah sè amèrek Buraq. Malaèkat Jibril malebbet dâ' sowarghâ ngolatè 40.000 buraq aoman è Riyadhul Jannah. Sè sabbhân-sabbhân dâina atolès asma Muhammad. Bâdâ sèttong buraq asojud sambi nangès. Malaèkat Jibril nyemma', "Malaki ya Buraq? What happened with you, Buraq? Ada apa denganmu, Buraq? Arapa ma' nangès?" Buraq ka'dinto acurhat sareng Malaèkat Jibril, "Malaèkat, kabit 40.000 taon abdhina mèreng asma Muhammad kakasè Ghustè. Saèngghâna nyelbi' ghubet dâlem atè. Tarèsna sè apè-tampè, rassa kerrong sè ta' rè-marè, alènglèng è pamengkang atè, mekkar kadhiyâ malatè, dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sè bersè atè. Sampè' abdhina ka kakanan ta' aèbâr, kaènoman ta' arassa seggher, abâ' arassa takorong è dâlem saghârâ rassa kerrong. Malaèkat Jibril adhâbu, "Buraq, sèngko' sè bhâkal matemmo bâ'na bân Kanjeng Nabbhina." Nah, Rasulullah mèyos nètènè ka'dinto Buraq. Malaèkat Jibril è kanan, Malaèkat Mikail è kacèr. Rasulullah mèyos dâri Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah, tantuk è Madinatul Munawwarah, tantuk è Madyan, tantuk è Turi Saina, tantuk è Baitul Lahmin, kantos tantuk è Masjidil Aqsa, Palestina. Rasulullah mèyos dâri masjid ka masjid, bânnè dâri pasar ka pasar, bânnè dâri terminal ka terminal, bânnè dâri palabbhuwân ka palabbhuwân, pon bânnè dâri bandara ka bandara, tapè dâri masjid ka masjid. Ka'dinto noduwaghi jhâ' sangghuna masjid èngghun karamat sè kodhu terros èromat sareng sadhâjâ ommat, bânnè ngantos arè Jum'at, tapè è dâlem sabbhân sa'at kantos arè kiyamat. Èdingngaghi, Mat. Rasulullah adhâbu, "Syarrul biqa' aswaquha, wa khairul biqa' masajiduha." Sabâ'-jubâ'na èngghun pasar. Saghus-bhâghussa èngghun masjid. Tapè ka'emma rammè pasar bi' masjid? Arammèyan pasar. Coma è akhir jhâman masjid èkabâlunaghi. Coma è akhir jhâman masjid èpamelassaghi. Buktè sèttong. Ajunan manabi mèyos ka pasar, mangkat dâ'-adâ' molè dhi-budhi. Pernah betta sè abelli pèra' bhâbâng potè 3.000 rupiah, tapè adel-bedel dhâddhi sapasar takèr satengnga jhâm. Tapè ajunan mèyos ka masjid, mangkat dhi-budhi molè dâ'-adâ'. Ta' pernah, ta' betta, tongghâlla cacèng ècapo' Abu Tomang, tongghâlla kettang budhâk bân lècang. Duwâ'. Ajunan manabi mèyos ka pasar palèng bhunten asango obâng, 50.000 sadhiyâna bâlânjhâ. Tapè ajunan mèyosa ka masjid, ma' takèr 50.000. 2.000 katon bânnya' ghâllu. Ghi'-langghhi' mèyosa ka Jum'atan mator ka sè binè', "Lè', andi' pèssè kènè, Lè'?" "Ghânèka bâdâ 2.000, abâ bânnya' ello', Lè'." "Kemma sosontang roko' ghellâ' 500?" Neng matennang, dema pèdè, alèmbâi aong-saong subbhân entar ka masjid, asango obâng kerrèng 500 rupiah, èocol è kotak amal, kalènèng samasjid atolè kakabbhi. Èkasanggu ghâgghâr ghentèng. Marèna pèssè kerrèng. Duwâ'. Tello', manabi ka pasar ajunan ta' osa paènga', ajunan ta' osa ajhâk, tapè manabi ka masjid, ghubâ ètabbhu dâjâ lao' adzan amonyè bârâ' tèmor, sè bâdâ è dâpor ngoca', "Bâ, la dhuhur." Bâ, karebbhâ ta' dhuhur. Sè kaèna ngoca' ka kacongnga, "Dhuhur la, Cong, sè tèdungnga." Bâ, kè. Mon la dhuhur bânnè sè tèdungnga. Sè abhâjângnga padâ ta' èjhebbhâ bân kaèna. Tempor buko padâ tapèngsor padâ bengko. Tello'. Empa', manabi è masjid lastarè adzan asholawatan. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Tatangghâ masjid sè semma' bâdâ sè ngoca' enjâ' marè adzan maghi akongko'. Ngastètè manabi abhânta, manabi orèng asholawat èkoca' akongko' palèng bhunten dhusa, a'adzanallahu min dzalik, manabi sampè' murtad, kalowar dâri aghâmana sè kobâsa. Tapè coba è pasar, bârâ' tèmor dâjâ lao' nyetel kaset. Mana mungkin seliwet tetangga hangati tubuhku. Sih, nyaman colo'na tatèro matan ngedhem sokona tè'-kètè'an. Mon ka nyanyian colo'na locèr, mon ka adzan pok-makopok, pok-kopok, jâ. Empa'. Sè kapèng lèma', manabi ka masjid orèng ta' patè pèdhi, ka masjid lom, ayo. Ka masjid kana' mangkat. Guys, ka masjid, let's go. Tapè coba ka pasar. Pèdhi cè' pèdhina, ambi den-den ètèmbhâng mandhina. Apa polè nè'-binè'? Jilbab ètel-pentel dâpa' satengnga jam ta' marè-marè. Jhârum salusin èkèccowaghi dhâddhi sakèthak, sènga' mon neng bârâ' jhâ' kalowaran, mè' tapor kèlap. Manabi po'-compo' ma' takèr ajilbab, bâjâ rèng ta' patè mandi lega. Mènnya' tawon sè èkakorap dhâddhi sabâtân. Buluna èlong takèr ngalotor, ghârângnga èlong takèr ancor. Rèng pasar mèlo ro'omma, lakèna mèlo tengngèna. Èghâpora, èru-bâru ta' kèra. Ta' kèra ta' sara'an. Pajhât tarètan. Manabi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ mèyos dâ' masjid. Nèng-onèng è masjid ampon bâdâ tatangghâ dâpa' kaadâ', bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kèra lo-panglowan. Mata abâlâ jhâ' la mangkat. Kan sèngan anu abhâreng. Arè khotbah mola ghellâ' dâi. Ta' kèra. Tapè coba Indosiar amola. Baru saja ku reguk manis madu cinta. Puh, alonca' dâri palèng kèra. Mata abâlâ jhâ' amola. Kok bâdâ ampèr olè ghellâ'? Bâdâ berapa lagu iruwan deh. Jhâ' èkèr-pèkkèr masjid bânnè coma kala ka pasar, tapè masjid kala ka Indosiar. Kan sè nyaman papèyar. Sadhâjâ ajunan para rabu tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saaghâma seppo tor anom, waffaqakumullah. Saamponna ka'dinto, Rasulullah malebbet ka Masjidil Aqsa, ajhennengngaghi sholat jamaah dhâddhi imam, ma'mumma para malaikat, para anbiya, para mursalin, arwahul muslimin. Ka'dinto noduwaghi jhâ' songghuna sholat jamaah lalampana Kanjeng Ghustè sè kodhu terros èperdhâ. Ba'dus salaf rahimahullah adhâbuwaghi, "Ma fatat ahadan sholatul jama'ati illa bi dzambin asabahu." Ta' tobâng sholat jamaah dâ' sèttong orèng angèng karna bâdâ dhusa sè èlakonè sareng abâ'na. Artèna ponapa? Manabi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ tobâng asholat jamaah, oh, berarti bâdâ dhusa sè èlakonè sareng abâ'na. Dhusa ka'dinto sè nyompet rassa ghâtè sè bâdâ è dâlem atè kaangghuy abhâktè dâ' Ghustè Allah sè Maha Soccè, pas èbhuntu kalabân alasan sè sal-asalan. Ma' ta' ka masjid kèna, ko' bâlengngen, acampor pèttengngen. Ma' ta' ka masjid, Nom, engko' abâto' karna dhujân ka roko'. Ma' ta' ka masjid, Bâ, engko' bâdân ngaronyo kabbhi, buru marè ngarè' padi. Dhing èkèr-pèkkèr bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ lebbi iman ka padina ètèmbhâng ka sholat jama'ana. Èsapprè bi' tatangghâna, "Torè ka masjid, Nom." "Ko' ta' kèra, Cong, ko' palengngen, Cong." Ècapo' padina cocco' ajâm. Abeddhâk ajâm, ta' kèra dâpa' ka masjid. Karna palengngen, Nom, arè dhâddhi, Cong. Lu mangkana bânnya' pengurus masjid jhâman mangkèn akal-pokal. Sèttong tempo muadzin aberri' pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor. Kèjhâ' sakampong entar ka masjid kabbhi, semma' masjid. Sapa sè matè, tè? Ma' innalillah malolo, tè. Sè matè orèng sè bâdâ è kampong nèka. Maksodda, tè? Kaulâ adzan sobbhu tadâ' sè dâteng. Adzan dhuhur tadâ' sè dâteng. Adzan asar tadâ' sè dâteng. Adzan maghrib, isya tadâ' sè dâteng. Loudspeaker empa', odi' sadhâjâ, mè' tadâ' sè dâteng. Ta' rèng-kèng matè kakabbhi. Bilâ èomomaghi jhâ' matè, ma' pas dâteng kakabbhi. Ta' rèng jhâ' odi'-odi'. Sèttong tempo muadzin madhâddhi, adzan kol pokol 9 jhâ' bâjâ lagghu, jhâ' kol 9 sè adzan. Kojhu' sakampong entar ka masjid kabbhi, semma' masjid. Ghilâ, yo, adzan bâjâ tèya. Sè ghilâ sèra? Kaulâ napa sampèyan? Maksodda, kaulâ adzan teppa' bâkto, sobbhu ghellâ' tadâ' sè dâteng. Bilâ adzan kol 9 dâteng. Arapa? Ambu kabâlâ ka kalèbunna, masjid èjhuwâl, èparoba bherrâs. A'adzanallahu min dzalik, summa a'adzanallahu min dzalik. Salaèn dâri ka'dinto, mon apol-kompol karo Rasulullah sareng malaèkat, para anbiya, para mursalin, arwahul muslimin, ka'dinto noduwaghi jhâ' samponna apol-kompol ka'dinto ampon tanto bhâkal abhâkta pèngaro sè sanget koko è dâlem sabbhân bâkto. Apol-kompol bân rèng bhâghus, ta' osa paksa kaangghuy alako bhâghus, pastè ro'-tanoro' alako bhâghus. Apol-kompol sareng orèng jhubâ', ta' èkennèng alang kaangghuy alako jhubâ', mesthè ro'-tanoro' alako jhubâ'. Apol-kompol sareng kèyaè, palèng bhunten èkasangghu santrèna. Apol-kompol sareng malèngnga sapè, palèng bhunten mèlo parembhâghânna. Ma' tèghâr orèng towa apolong bân rèng towa, ta' apangarowa. Orèng towa apolong bân kompoyya, apangaro kèya. Bâdâ pa'-bapa' ngemban pottrana sè ghi' bâji' sambi ètèmang pas ngoca', "Cilu, Ba. Cilu, Ba. Ana'na capa, è? Ana'na capa?" Apolong bân sè pèlat, katolaran noro' pèlat, sampè' loppa jâ' ana'na sapa. Dhâddhi sè jhât ngalajhât sabbhân malem sapa? Dhu, tèghâr manossa apol-kompol sareng manossa, ta' apangarowa. Bhârâng matè, apol-kompol sareng bhârâng matè, apangaro, tè? Conto, tellor èbâghâ neng bujâ, nyamana aobâ, rassana aobâ, nyamana tellor asin, rassana asin. Coba tellor bâghâ neng ghulâ, rassana manis, nyamana tellor manis. Mangkana pan-saponapan taon sè tapongkor, pan-saponapan channel televisi ka'ènto èrammèyaghi kalabân film-film laga semi romantis. Akadhi GGS, Ganteng-Ganteng Serigala. Sè èbintangi sareng Aliando Syarif. Tujuh Manusia Harimau, sè èbintangi sareng Samuel Zylkwin sareng Ammar Zoni. Bâdâ jhughân film Manusia Harimau, sè èbintangi sareng Randy Pangalila. Kabbhi morèd nèngghu, kabbhi santrè nèngghu, sampè' rèd-morèd abdhina compo' bilâ ghâjâ' sakancan. Lako apol-kompol bân TV. Yâ, mangkana abdhina èstona bânnè kèyaè. Èng abdhina lebur apol-kompol sareng kèyaè, abdhina lebur ro-nèro kèyaè. Kèyaè ngimami, abdhina ro-nèro ngimami. Kèyaè molang santrè, abdhina ro-nèro molang santrè. Kèyaè acerama, abdhina ro-nèro acerama. Kèyaè araji polè, abdhina ro-nèro kèya pasang. Du'ana. Sadhâjâ ajunan para rabu tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom, waffaqakumullah. Saamponna ka'dinto Rasulullah mijil dâri Masjidil Aqsa è dâlem kabâdâ'ân pelka'. Pelka', cè' pelka'na Rasulullah. Amarghâ pelka', Malaèkat Jibril rabu abhâkta sagellas susu sareng sagellas khammer, bânnè sagellas aèng potè. Tapè sagellas susu. Anèka ta' cocok bân carètana. Bân carètana sagellas susu, pas dhâddhi aèng potè. Tinggal pon terrossaghi. Kita patè nyambung bilâ ta' cocok. Mantep Rasulullah mèlè sagellas susu. Malaèkat Jibril adhâbu, "Asabtal fitrah, ajunan lerres dâ' kasucian, Ghustè." Artèna ponapa Rasulullah mèlè sagellas susu? Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu amastèyaghi kahalalan dhâ'ârân bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sabâb dhâ'ârân ka'dinto sombherra ora', sumber energi yang akan mempengaruhi sel-sel pembuluh darah. Manabi dhâ'ârânna bhâghus, maka totor bhâsa, karentek atè, tèngka pola noro' bhâghus. Manabi dhâ'ârânna jhubâ', maka totor bhâsa, karentek atè, tèngka pola noro' jhubâ'. Ghâmbhârân jârna'èpon, sepeda motor ènomana bensin, orèng ènomana aèng. Coba sepeda motor ènomè aèng, mogok. Coba orèng ènomè bensin, mabok. Aponapa? Sala kakan. Sepeda motor monyèna enga' na'-kana' konvoi ghi' buru. Wong. Wong. Arapa? Ènomana bensin. Rengngè' monyèna. Arapa? Sè ènom dârâ. Coba sepeda motor ènomè dârâ. Mestè mlèghâs. Coba rengngè' ènomè bensin. Mon ta' ngadâri, dhâddhi sakamar. Arapa? Sala kakan. Saka'dinto jhughân bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Asholat lesso, adzikir kaso, ngajhi lempo, asadhâka imanko, sala kakan ghânèka. Matsalul mu'min kamatsalin nahli. Perumpamaanna orèng mukmin akadhiyâ nyarowan. Onèng nyarowan ta' ènggi? Nyarowan ka'dinto pènter, talèktèghi kalap kabânna. Segi enam, sinergi, lurus, mapan. Padahal tadâ' dhungèng bâdâ nyarowan mèkol penggaris ka bârâ' ka tèmor, neggu' mèteran ka dâjâ ka lao'. Nyarowan ka'dinto soghi, talètèghi kalakabânna. Nèngè sabbhân-sabbhân sakamar ènèngè kalakabânna nyarowan, èssè sèttong ola'. Ola'na 100, kamar nèngè kalakabân jhughân 100. Ta' pernah sèttong kamar nèngè kalakabânna nyarowan, èssè duwâ' ola'. Soghi, bhidhâ bân sè ngobu nyarowan. Ana'na tatello', kamar sèttong èkatelloè. Laèn. Nah, aponapa nyarowan ma' pènter bân soghi? He, nyarowan andi' empa' sèfat bhâghus. Sèttong, nyarowan ka'dinto sè èkakan ghus-bhâghus. Laang, ghulâ, sari, pati bunga. Bâdâ nyarowan ngakan tahu. Bhunten, bâdân kita naik. Bi' pola bâdâ nyarowan nyeppa' pentol. Bi' teppa' ka nyarowan agaya deh. Dhâddhi nyarowan sè èkakan ghus-bhâghus sèttong. Duwâ', nyarowan ka'dinto ta' lebur la nyala. Buktèna, nèngghâ' ka ghentèng ta' rempa', nèngghâ' ka paghâr ta' ghujur, nèngghâ' ka perrèng ta' potong, nèngghâ' ka rebbhâ ta' sempal, ta' lebur la nyala. Bhidhâ bân sè kaonjhângan. Ka jhâlâ ngènjhâman dâ' dhuli pabâli. Ka jhâ' tèmor rebbhâna tatangghâna paghemmet tadâ' karèna. Lako la nyala. Tello'. Empa', nyarowan bhendher ta' lebur la nyala, kèng jhâ' salaè. Pantang mencari musuh, pantang mundur ketemu musuh. Manabi ta' parcajâ ajunan li'-uli' kalakabânna. Mènta bârâ, bârâ. Aponapa nyarowan ma' pènter, soghi, ta' bisa ngasèllaghi maddhu, ta' lebur la nyala, kèng jhâ' salaè? Jâwâbânna coma sèttong, èngghi ka'dinto sè èkakan ghus-bhâghus. Maka manabi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ terro ngasèllaghi totor bhâsa sè lemma' manis akadhi maddhu, karenteg atè sè bersè, tadâ' gheddhâ'na sakalè, tèngka pola sè patot parjhughâ, tadâ' cengkalla, maka jâwâbânna coma sèttong, dhâ'ârânna pabhâghus. Ponapa dhâ'ârân bhâghus dâlem Islam? Tello'. Sèttong halalan. Dhâ'ârânna kodhu halal. Kalabân dhâ'ârân halal, pèkkèran tennang, atè tennang, bhâdhân seggher. Sabhâligghâ kalabân dhâ'ârân haram, pèkkèran rombu, atè sella', bhâdhân rèng-ghâringan. Nyo'on sapora mè' bâdâ sè rèng-ghâringan. Kaghedhungan mellè ghulâ, bânnè gung-sènggungan kèng abâlâ. Sèttong. Duwâ', dhâ'ârân bhâghus ka'dinto thayyiban. Bhâghus dâ' kasèhadhân bhâdhân, aghândhu' vitamin, mineral, protein, gizi. Maka mon narkoba, jangan coba-coba. Duwâ'. Tello', wala tusrifu. Manabi adhâ'âr jhâ' bât-talèbât. Bhender halal, bhender bhâghus dâ' kasèhadhân bhâdhân. Kèng bujel takèr mella'. Mesthèna bujel kèdem ka dâlem pas muncul kalowar. Tabu' manyonyo drep ngècèthol bertubi-tubi awai ngatoros la ta' dhuli neng jâgâ. Bilâ jhâlân nyabâna ngacowèng ka kopèng-kopèng bânnè mengngèr. Ngakan bânnya' ghâllu. Marè ngakan sè kaposang roko'. Karna mon ta' roko', ta' poko'. Ètèmbhâng ta' roko', amo ta' jhuko'. Sabâb roko', bilâ roko' tapelko'. Berarti bilâ ta' ngèbâ roko'. Korè èdhujudhuwâghi ka bârâ' ka tèmor, ka tèmor, ka tèmor. Dhâddhi modina korè. Pas ngoca' ka kancana, bâdâ sè ngèbâ roko', kana' mon polana engko' ambu roko'. Mon ambu roko' matana roko', ambu roko' dhi' dhibi'. Mon roko' dhi' orèng santa'. Biyasa'aghi, malah ka saum, bro. Sadhâjâ ajunan para rabu tang tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saagama seppo tor anom, waffaqakumullah. Samponna ka'dinto Rasulullah ngabidhi mi'rajèpon sareng Malaèkat Jibril, ongghâ ka langngè' sè kapèng sèttong, apangghi sareng Nabiyullah Adam alaihi shalatu wassalam. Nabiyullah Adam ka'dinto Abul Basyar, bângaseppona manossa. Nabiyullah Adam ka'dinto è dâlem sala sèttong kètab Taurat èjhârbâ'âghi, tèngghina bhâdhânna Nabiyullah Adam sittuna dzira'an, 60 dzira'. Sadzira' ka'dinto 48 sentimeter kalè 60 sama dengan 28 meter 80 senti. Ngettèk tello bindel. Tèngghina Nabiyullah Adam, 28 meter. Dhâddhi mon adhâ'âr jhâghung salagghu, salkèdhân. Dâri bhâdhân bâu kanan ka bâu kacèr arba'ata asyara dzira'an, 14 dzira', sadzira' 48 senti kalè 14 sama dengan 6 meter 72. Adâ' tegghuna kaèn. Kadhâddhiyân dâri 360 syaraf, 240 ora', 12 rèsowan, pètto' lobâng tembus neng sèra. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, lo'. Duwâ' asta, duwâ' padâ. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Bhâghus ongghu Allah Ta'ala nyipta bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ mènangka manossa. Adâ' makhluk laèn sè lebbi kerrèn ètèmbhâng manossa. Talèkdhâghi. Allah Ta'ala nyipta mata, dhu kalajâ, kanan kacèr, sadhâjâna bâdâ è adâ'. Kè'-lakè' ngaghêm kacamata fashionable. Binè'an akacamata stylish. Coba mèkkèr manabi mata salajâ bâdâ è adâ', salajâ bâdâ è budi. Dâremma kacamata jâ. Allah Ta'ala nyipta èlong lobângnga duwâ'. Sè kanan bâdâ osengnga, totop sè kacèr. Ngalto. Sè kacèr bâdâ osengnga, totop sè kanan. Ngalto. Coba mèkkèr mon lobângnga èlong coma sèttong. Bu apana sè totop? Berterbangan ke udara. Itu polusi udara. Ètambâ polè lobângnga èlong ka'ènto ka bâbâ. Coba mèkkèr mon lobângnga èlong ka attas. Bu-èbu nangès, aèng matana maso' ka èlongnga. Tarèk tasèrna. Ma' bâdâ rèng nangès sambi tasèrna. Lobângnga èlong ka attas. Talèkdhâghi. Allah Ta'ala nyipta èlong bân colo' èpapolong. Dhu arapa ma' ta' èpapolong bân sè laèn? Ma' èpapolong bân colo'. Hikmatta bâdâ bakso nyander. Yè. Semma' ka èlong, èlong ngalapor. Colo' lapor. Bakso rowa buka. Ha. Bâdâ polè bakso dâteng. Lapor polè èlong. Colo' lapor. Bakso harui. Totop. Coba mèkkèr. Mon pas misal èlong jhâu dâri colo', bâdâ ribut embunan misal. Pas bâdâ bakso, bukan tabu yang masa' ghi' anga' rowa. Nyander. Ma' ta' ro'om sakalè, Pak. Bânnè ta' ro'om, èlongnga jhâu ghâllu. Lha mangkana manossa ka'dinto makhluk palèng ghânteng. Mangkana sebbhut abdhina mator mè' ajunan aromasa palèng jhubâ' satatangghâ'ân, aromasa palèng jhubâ' sakanca'an, patennang, padhâmmang, ta' osa posang, ta' osa ngalèngsang. Mondhut kaca, mangkat ka kebbhun binatang. È kebbhun binatang bânnya' makhluk Allah Ta'ala sè laèn. È ka'dissa' bâdâ mothak, olandhi pas akaca. Oh, enjâ' ghântengan ko. Dissa' bâdâ orang utan, abâs pas akaca. Enjâ' ghântengan ko. Pas bâdâ bâu. Ghi' abâs akaca, enjâ' ghântengan ko. Artèna ponapa? Palèng jhubâ' satatangghâ'ân, bhender palèng jhubâ' sakanca'an, palèng bhunten, palèng ghânteng sakebbhun binatang. Alhamdulillah. Terros Rasulullah ongghâ ka langngè' sè kapèng duwâ'. Apangghi sareng Nabiyullah Isa, sareng Nabiyullah Yahya alaihimas salatu wassalam. Terros Rasulullah ongghâ ka langngè' sè kapèng tello', apangghi sareng Nabiyullah Yusuf. Bu, Ibu, sèra nabi palèng ghânteng dalam sejarah? Nabiyullah Yusuf. Akan tetapi hari ini mari kita ungkap fakta sejarah. Ceritanya sebagai berikut. Allah Ta'ala ka'dinto non nyipta kaghântengan duwâ'. Sèttong, duwâ'. Sèttong dâri duwâ' kaghântengan ka'dinto sareng Allah èporak dhâddhi duwâ', 50-50. 50 persen, 50 persen. Nah, 50 persen saparo ka'dinto èparèngaghi ka Nabiyullah Yusuf. Sehingga Nabiyullah Yusuf ghânteng cè' ghântengnga, lebbi ghânteng ètèmbhâng orèng-orèng ghânteng. Sampè' orèng-orèng binè' sè bâdâ neng Messer dibikinnya kelepek-kelepek. Buwâ sè mesthèna èkerra', bânnè buwâ sè èkerra', tapè ghârighi', nyes, aghili dârâ, peddhi, ta' peddhi, dâri sakèng nè'matta ngolatè kaghântenganna salèra Nabiyullah Yusuf, 50 persen. 50 persenna polè, èto'on dhâddhi sajhâghât. Dâri taon alif sampè' taon iyâ. Rèng Ghâmpora mèlo, rèng Rubaru mèlo, rèng Bâtowan mèlo, 0,0 persen. Kèng nora'na mènta ampon. Manabi rèng lambâ', èbhutowa ta' patè endâ'. Karna robâna aromasa jhubâ'. Tapè ongghuna seddhâ'. Manabi rèng mangkèn abhutowa malolo. Aselfie sabbhân bâkto. Tapè pèngghir lorong ngadhâddhi. Ngala' Android langsung aselfie. Dhu mangkèn ka'dinto ponapa sè ta' èbhutowa? Kakanan èfoto, ka-engka'an èfoto, rèng labu èfoto, rèng sakè' bâli infus-infus èfoto. Mangkana bâdâ orèng amaèn ka compo'na kancana, pas èangka'è gadu-gadu. È nalèkana èyatorè sareng tuan rumana, sè nyamana gadu-gadu bâdâ langsung èsodhu. Tapè sè nyamana gado-gado, ghi' èfoto, jebret, langsung di-share. Menu kali ini gado-gado. Palèman rè compo'na kancana, dâpa' ka tengnga jhâlânna, atemmo bân rèng labu. Dhuli abâ'na sè ambu, bânnè kaso sè nolonga, kaso ngala' Android sè bâdâ è kasana. Sè labu pas langsung èfoto, jebret, langsung di-share. Lain kali hati-hati. È nalèkana nolonga ongghu, ropana sè labu bânnè majâgâ sepedana, tapè ngala' Android sè ghâgghâr ka tana. Sè nyamana sepedana èfoto sareng abâ'na, jebret, apes gue kali ini. Ghânèka sè koca' karopok bân ghulâna, tarampok padâ ghilâna. Buwâ ajâm rassa bilâ, ajâm-ajâm orèng ghilâ. Sadhâjâ ajunan para rabu tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saagama seppo tor anom, waffaqakumullah. Nah, sèttong kaghântengan polè sareng Ghustè Allah ta' èporak-porak, ta' èsèbâ'-sèbâ', ta' èghi-bâghi, nyalajâ èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad lebbi ghântheng ètèmbhâng Nabiullah Yusuf sè ghântheng, lebbi ghântheng ètèmbhâng orèng-orèng sè ghântheng. Terros Rasulullah ongghâ ka langngè' sè kapèng empa', apangghi sareng Nabiullah Idris alaihi shalatu wassalam. Terros ongghâ ka langngè' sè kapèng lèma', apangghi sareng Nabiullah Harun alaihi shalatu wassalam. Ongghâ ka langngè' sè kapèng ennem, apangghi sareng Nabiullah Musa alaihi shalatu wassalam. Ongghâ ka langngè' sè kapèng pètto', apangghi sareng Nabiullah Ibrahim alaihi shalatu wassalam. Nabiullah Ibrahim ka'dinto nabi sè kèngèng jhâjhuluk Khalilullah, kakasèna Ghustè Allah. Aponapa karna Ghustè Kanjeng Nabiullah Ibrahim ka'dinto rassa tarèsnana, rassa èstona, rassa embâna dâ' Pangèranna tadâ' bhândhinganna. Sampè' ma' takèr embi' èpakon sambelli, ana' èpakon sambelli, èsambelli, yâ. Bângal nyambelli ana'na. Mè' pernah mèmpè dhâggi'ân sambelli ana'na. Ma' takèr nyambelli ana', jhâ' nyambelli embi' dhâggi' ta' pernah. Bilâ dâpa' ka bâktona tellasan kurban, sè bâdâ pèra' mènta kètèr malah. Engko' ma' ta' mèlo, yâ. Engko' ma' ta' nyambelli dhibi'. Lah mangkana bâdâ sèttong dongèng. Dongèng ka'dinto bisa èghâbây pangajhârân mongghu bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Jhâ' saongghuna dhunnya sè bâdâ ka'dinto tadâ' artèna bilâ èbhândhingngaghi bân tarèsna dâ' ka Ghustè Pangèranna. Nabiullah Ibrahim ka'dinto ngobu patè', jumlana 12.000 patè'. Yâ, ghu'-ghângghu' lagghuna nyarè patè', yâ. Ngobu patè' jumlana 12.000 anjing pemburu. Amazing. Sè lebbi amazing polè, non. Sabbhân-sabbhân patè' ka'dinto sareng Nabiullah Ibrahim èlo-kalonè emmas. Tapajhâjhâ ommat, mator ommat dâ' Nabi Ibrahim sè karamat, "Ghustè, ajunan nemmo bhâi, jhâ' rèng patè' èlo-kalonè emmas. Ma' ta' parèngaghi ka orèng tana aèr bisaos." Nabiullah Ibrahim adhâbu, "Pèrengngaghi, Bu. Malè ta' patè dâna radhâ mènta emmas. Dhunnya najis, sè pantes ngangghuy dhunnya sè najis, èngghi panèka patè' sè najis." Ngaghâli. Replay. Dhunnya najis, sè pantes ngangghuy dhunnya sè najis, èngghi panèka patè' sè najis. Pakompak, Pak, ghi? Jawab pakompak. Ghi' masana Nabiullah Ibrahim sè ngangghuy emmas patè'. Manabi mangkèn bânnya' sè ngangghuy emmas arowa. Pakompak, Pak. Tako' ghighiri. Ghi' masana Nabiullah Ibrahim sè ngangghuy emmas patè'. Maka manabi mangkèn bânnya' sè ngangghuy emmas arowa. Bânnè kaulâ, Bu, sè ngoca', Bu. Lakè'an kaulâ pèra' mancèng. Duwârâ pangaterrossaghi. Mangkana nè'-binè'an sadhâjâna ajunan ka'dinto sè hadir è pangajiânna, bilâ palèman dâri pangajiânna, tanto ka compo'na, bukka' kabbhi emmas sè cè' bânnya'na, palebbhu ka bâddhâna, juwâl polè ka tokona, onjhâng tatangghâna, aisro' ngonjhâng abdhina. Èyantosa onjhânganna. Bâh, pasèra sè ta' lebur ka dhunnya, pasèra sè ta' lebur ka pèssè, tapè abâ' andi' kawâjibhân abhâktè dâ' Ghustè Allah Sè Mahasocè. Dhimèn bâdâ santrè konang, Maddulla asma'na. Nyo'ona sapora mè' pola bâdâ asma' sè samè, ka'dinto unsur kebetulan hanya fiktif belaka. Lambâ' bâdâ santrè konang nyamana Maddulla. Maddulla ka'dinto singkatan dari Muhammad Abdullah. Kan osom Susilo Bambang Yudhoyono èolok SBY. Muhammad Jusuf Kalla, MJK. Julia Perez, Jupe. Dewi Persik, DP. Bunga Citra Lestari, BCL. Munzir Nazir Jundullah, MNJ. Keren, keren. Alèng keren, pacarè. Lambâ' bâdâ santrè kona, Maddulla nyamana. Sèttong tempo binèna Maddulla ngandung. È nalèkana tanto ka bulân katarbi'ânna, binèna Maddulla aghibâ ka puskesmas sè semma' ka dhisana. Ca'èpon bu bidan ngoca' sapanèka, "Pa' Mat." "Èngghi." "Panjhennengngan rajina mabi operasi." "Operasi? Operasi saponapa? Aponapa ma' kodhu operasi, Bu Bidan?" "Pinggul sempit. Mangkana ajunan nyarè sè lèbâr. Malè ta' osa operasi." "Bârâmpa biaya sè èkabhuto, Bu Bidan?" "Palèng bhunten 10 juta." Mon bhujur, mon palang, 10 juta èlang, nyabâ ngalayang. Ngennes Maddulla. Mator Maddulla, "Bu Bidan, jhâ' ru-kaburu èghibâ kaangghuy èoperasi, dân kaulâ nyabisa dâ' ghuru ngajhi, nyo'ona barokah, mè' pola dhâddhi dhâmmengnga abâ'." "Oh, èngghi, jhâ' bit-abit, fatal." Èngghi, mangkat Maddulla ka ghuru ngajhi, antuk èpamengkang dâlem aolok salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Sapa è lowar? "Maddulla, Kèyaè." "Bâ, ma' buru nyabis, Cong." "Nyo'on sapora berrâ' budi, Kèyaè." "Ma' cè' ello bângowanna, bâdâ apa, Cong?" "Binè abdhina, Kèyaè." "Arapa binèna?" "Ngandung, Kèyaè." "Bâ, ma' ngandung, Mat." Boh. Dilanjut caretana nèka kodhu lulus sensornya. "Terros bâ'na binèna sè ngandung bâdâ dimma, Mat?" "Bâdâ puskesmas, Kèyaè." "Ma' èghibâ ka puskesmas, Cong?" "Ca'èpon mabi operasi, Kèyaè. Amarghâ pinggul sempit." "Bârâmpa biaya sè èpènta, Cong?" "10 juta, Kèyaè." "Ka'dinto ca'èpon manabi pojhur, manabi palang nyabâ-nyabâna èlang." "Terros bâ'na bâdâ pèssèna 10 juta?" "Ta' ka'dinto la, Kèyaè, abdhina nyabis ka ajunan." Maksodda otang ka engko'. "Bâ, bhunten, Kèyaè, nyo'ona du'a, Kèyaè." "Oh iyâ, dâ' iyâ. Bâ'na kalowar dâri tang roma, entar ka pèngghir lorong, nyarè omplong." Mending omplong. Ngejjhit Maddulla. "Bâ, abdhina dâri compo' nyo'ona du'a, Kèyaè. Manabi pèra' omplong è compo' bânnya'." "Bâ'na sè bânnya' bânta, Cong. Kalowar dâri tang roma, entar ka pèngghir lorong, nyarè omplong." Sam'an wa tha'atan, maka Maddulla mijil dâri dâlemma kèyaè, entar ka pèngghir lorong, nyarè omplong. Ta' dumadiyân bâdâ omplong bekas oli Union. Èkoraèt bersè. Èyatorraghi ka kèyaè. "Ka'dinto, Kèyaè, omplongnga." "Ma' bersè?" "Èkoraèt." "Lobângè, Cong, so'-aso'na pèssè bun attassa." Èdhuri sareng Maddulla bun attassa. Krek, krek. "Andi' pèssè kernèng, Cong?" "Bâdâ, Kèyaè, duwâ'ân kabbhina tadâ' polè." "Cabbhur, Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Kalènèng, kalènèng, tolong omplongnga, Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Satèya kocco' tello kalè jârèya omplong." Èkocco' sareng Maddulla. Korongsang, korongsang, korongsang. "Bâ'na ghibâ omplongnga, èntarè binèna." "Maksodda, Kèyaè?" "Jârèya omplong pamaso' ka dâlem sarongnga sè binè', kocco' è dâlem tello kalè. Korongsang, korongsang, korongsang. Insyaallah bâ'na binèna ta' osa operasi." "Jhâ' aghâjâ', Kèyaè." "Ghulâ bilang kok bâ'na aghâjâ' bân bâ'na, Cong." "Sam'an wa tha'atan, Kèyaè. Abdhina nyo'ona èdhi." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Tang du'a noro' bunte', Cong. Dâpa' ka tengnga jhâlân, Maddulla ngèlang-ngèlang omplong. Biyasana mon nyabis ka kèyaè ollè aèng. Aèng ollè omplong. Tapè karna santrè kona notot ka kèyaèna, èbhâkta palèman sè nyamana omplongnga, tanto neng è puskesmas ambulan pon kalowar dâri pamengkang puskesmas, mowa' binèna Pa' Maddulla. Èyaddhân sareng Maddulla ngejjhit sopir. "Patoron tang binè." Toron kabbhi bu bidan. "Wah, ma' patorona, Pa' Mat? Manjheng bâktona kaangghuy èoperasi. Manabi tellat nyabâ tarowanna. Patoron tang binè. Bilâ ca'na kaulâ patoron, ghi patoron, ta' osa bânnya' bânta." Sè bu bidan mator, "Panjhennengngan rajina mabi operasi sesar." "Ta' osa operasi sesar, kaulâ ngèbâ omplong sesar." Karena èpaksa kaangghuy èpatoron, akhèrra Bu' Bidan kala, akhèrra èpatoron binèna Pa' Madula, Bu' Bidan pakè pegghel jâ' arapa. Èntarè sareng Madula binèna, "Lè', bân biyân, Ka'." "Iyâ, Lè', engko', Lè'." "Apa èngghi, Ka', bân jâ, Ka'?" "Apa èngghi, Lè'?" "Ollè napa, Ka', komplong?" "Bâh, ghânèka komplong yontal lagi, Ka'." "Bâh, iyâ, yontal. Yontal ta' sareng, Lè'. Cocok bân pètodhuna jâ, ra omplong sareng jâ, èpakon pamaso' ka dâlem sarongnga bâ'na, èpakon kocok tello kalè." "Bâh, jâ' aghâjâ'." "Bâh, arè bânnè bâktona aghâjâ' sadhâjâ, Lè'. Ayo kalabân ngambri barokana kèyaè, pabânnya' maca du'a, pabânnya' maca sholawat. Are you ready?" "Yes, I am ready." Èpamaso' omplong ka dâlem sampèra sè binè'. Bu' Bidan pakè pegghel jâ' arapa. Dâpa' ka dâlem sè nyamana omplong, kocok tello kalè. Kerongsang, kerongsang, kerongsang. Ollè 2 mennit, lahir ongghu. Mejjhi Bu' Bidan, "Ma' bisa? Omplong apa?" Ini sè kocak dâ' emmè' omplong. Omplong ajaib. Karena lahir tanpa operasi, yur sadhâjâ administrasi, sè nyamana ana'na, binèna, èbhâkta palèman ka compo'na, terros nyabis ka kèyaèna, sambi ngonjhâng molang arèna. Mator Madula, "Assalamualaikum, Kè." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ma' jembhâr bân hormat apa, Cong?" "Jembhâr abdhina, Kè." "Arapa?" "Binè abdhina lahir tanpa operasi." "Ma' bisa, Cong?" "Barokana omplong, Kè." "Bâh, lahir ongghu, Mat?" "Èngghi, Kè." "Mon dâ' iyâ, Mat, mon lahir ongghu jârèya omplong jâ' buwâng. Mè' pola bâdâ tatangghâna sè laèn sè bhuto. Iyâ, sabi lagi, nyamaè omplong sesar. Mangkana ajunna mè' pola mangghi omplong tolo. Oraè cè' bersèna, SNPC cè' kernengan, engko' co', insyaallah palèng bânnya'." Madula penasaran. Dhu ma' bisa omplong dhâddhi wasilah lahirra ana' tanpa èoperasi. Akhèrra mator Madula ka kèyaèna, "Kèyaè, ma' bisa omplong dhâddhi wasilah lahirra ana' abdhina tanpa operasi?" "Cong, sè dhâddhi wasilah lahirra ana'na bâ'na tanpa operasi bânnè omplongnga." "Ponapa, Kèyaè?" "Monyèna pèssè sè bâdâ è dâlem omplongnga." "Maksoddhèpon, Kèyaè?" "Satèya jhâman rosak, tèngkana manossa tadâ' sè èsak. Dâri ponca bârâ' ka ponca tèmor, dâri ponca lao' ka ponca dâjâ, lakè' binè' seppo anom, ta' tao nè bârâ', ta' tao nèmor, sadhâjâna lebur ka pèssè. Sampè' bhâji' sè bâdâ è dâlem rahim, mè' ngèdhing bâdâ monyèna pèssè è lowar, kabhuru sè kalowar. Ghânèka nyamana perangsang, Pak. Dhâddhi ca'na sè bhâji' ro, ma' bâdâ monyèna pèssè, rè. Kalowar bhâi. Dâri sakèng leburra ommat ka pèssè, sampè' bhâji' sè bâdâ è dâlem rahim ngartè jhâ' bâdâ pèssè. Bâpa sèra sè ta' lebur ka pèssè? Nè'-binè' lebur, kè'-lakè' lebur, nè'-kènè' lebur, rèng rajâ jhughân lebur. Ma' tekka ajunan sè ta' lebur ka pèssè, jhâ' rèng sè ghumè' dhujân kèya ka pèssè. Abdhina dâri Ghâpora Tèmor, tanto ka'dinto bânnè coma kaangghuy anèyat Isra Mi'raj sareng kèyaè. Tapè bâdâ sè èpangaraè. Mangkana panitia pangartè. Dhâggi' bilâ para' molè, sè nga' lopaè. Oh, bae. Gajah, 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 dia pamaso' ka atè. Pamaso' ka amplop. Sadhâjâ ajunan para rabu tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom, waffaqakumullah. Terros Rasulullah ongghâ ka Sidratil Muntaha, terros ongghâ ka Mustawa, terros ongghâ dâ' ka sèttong èngkon è bâbâna Arasy. Nah, è bâbâna Arasy ka'dinto Rasulullah moladhi dzatèpon Ghustè Allah sè Maha Tèngghi. Rasulullah munajat dâ' Ghustè Allah sè Maha Tèngghi. Ghustè Allah mardhuwâghi 50 sholat fardhu è dhâlem saarè samalem, kèng pas ènègo dhâddhi lèma' sholat fardhu è dhâlem saarè samalem. Rasulullah toron dhâri sèttong èngkon è bâbâna Arasy ka Mustawa, Sidratil Muntaha, langngè' kapèng pètto', ennem, lèma', empa', tello', duwâ', sèttong, toron è Masjidil Aqsa, Palestina, nètènè polè Buraq nojjhu Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah, tandhuk qubailas subhi, sakonè' sabellunna manjheng sobbhu. Pas Rasulullah kèndel è pèngghir Masjidil Haram è dhâlem kabâdâ'ân alongghu, galau, risau. Karna Rasulullah yakin manabi Isra Mi'raj èkabhârraghi ka ommat, ommat ta' kèra parcajâ. Jhâ' rutena, Pa', rutena bânnya' dhâri Masjidil Haram ka Madinatil Munawwarah, Madyan, Turi Saina, Baitul Lahmin, Masjidil Aqsa, Palestina, langngè' èttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', Sidratil Muntaha, mustawa sèttong èngkon è bâbâna Arasy, toron polè, ca'èpon Imam As-Subki rahimahullah, coma 3 jam. Kan irasional. Ta' kalerressan bâdâ Abu Jahal lèbât pas ngoca' sambi ngènyè. "Hal kana min syai'? Ada sesuatu, guys?" "Na'am, usriya biyal laila." Èngghi, dân kaulâ bulâ lastarè Isra. "Ila aina?" "Ila Baitil Maqdis." "Tsumma asbahta hahuna." Bâ'na la dâpa' bâjâ lagghu bâjâ kèya? Èngghi. "Muhammad, ampas sèngko' mon ngolok to-potona Ka'ab bin Lu'ai, bâ'na bhâkal ngabhârraghi ampas sè bâ'na kabhârraghi dâ' ka sèngko'?" "Of course, tentu." Èolok sareng Abu Jahal, "Ya ma'syara Bani Ka'b bin Lu'ai, halummu, to-potona Ka'b bin Lu'ai, ya' dâ' enjâ bâdâ kabhâr dâri Muhammad." Kalongko kabbhi to-potona Ka'b bin Lu'ai mèrengngaghi dungèngnga Isra Mi'raj dâri Rasulullah. Kapan mèreng, èsabâ' kabbhi tanangnga è attasna cèthak, sambi ghelleng-ghelleng kapala, "Enjâ' Muhammad arapa'a. Ma' bisa dâpa' 3 jam, ma' la nèma'anè bhâi. Jhâ' ngajhâk Muhammad." Rabu Abu Bakar èkabhâri Isra Mi'raj sareng Rasulullah. Abu Bakar adhâbu, "Shadaqta, shadaqta." Ma' takar 3 jam ajunan Isra Mi'raj, sajjhâm ajunan Isra Mi'raj. Abdhina parcajâ, Malaèkat Jibril toron abhâkta ghellar non akademik kalabân sebbhudhân Abu Bakar As-Siddiq. Lha, ka'dinto tèngkana Abu Bakar ngadhebbhi Rasulullah, sami sareng bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ mènangka santrè ngadhebbhi ghuru. Ponapa ca'èpon ghuru, langsung sami'na wa ata'na. Na' ghellâ' ka santrè kon. Lambâ' bâdâ santrè kon, Ahmad asma'na, èdhidhângè sareng kiyaèna. "Ahmad," abdhina, Kiyaè. "Arèya tang sorat terraghi ka Mekkasân, Mat." "Èngghi, Kiyaè." "Jhâ' rowa jhârân ghibâ." Kiyaè ta' adhâbu jhârân tompa'. Tapè kiyaè adhâbu jhârân ghibâ. Lambâ' tadâ' NMAX, sè bâdâ jhârân Max. Dhâddhi kiyaè adhâbu, "Wa' sorat ghibâ ka Mekkasân, wa' jhârân ghibâ." Kiyaè ta' makon nompa'. Teppa' ka santrè sè anyama Ahmad santrè kona, karna tadâ' pakon nompa', ta' ètompa', Pak. Dâri Sumenep ka Mekkasân ètonton. Karna kiyaè ta' makon nompa', tapè makon ghibâ. Èghibâ tok. Dâri Sumenep dâ' Mekkasân ètonton. Saarè ta' dâteng, du arè ta' dâteng, tello arè ta' dâteng, èpentel songedda kiyaè, enjâ' dâ' emma Ahmad. Sakar tello arè ghi' ta' dâteng, raghi sorat aghâlânjhâr, pola-polana èpangibâi jhârân. Dung-ondung arè, teppa' arè kapèng tello', Ahmad dâteng dâri lao' nonton jhârân, mowana pocet potè olaè, pellona ngaltor takèr ngerraè. Èpentel songedda kiyaè sè salaja. "Mat," abdhina, Kiyaè. "Ma' buru dâteng, Cong, tello arè, Cong. Nyèpper ka Bukit Cinta." "Bhunten, Kiyaè." "Ka Bukit Tinggi." "Jhughân bhunten, Kiyaè." "Pola ka tèjhâ' pona, Cong." "Jhughân bhunten, Kiyaè." "Ma' takèr buru dâteng tello arè, Cong. Aghâlânjhâr polana èpangibâi jhârân." Ajunan ènèngè arè sè tello arè sè tapongkor adhâbu, jhârân èpakon ghibâ. Terros, karna ajunan makon ghibâ sareng abdhina èghibâ malolo ta' ètompa'. Dâri Sumenep ka Mekkasân ètonton, dâri Mekkasân ka Sumenep ètonton. Ètonton, Mat, ètonton, Kiyaè. What? Ètonton, ètonton, Kiyaè. 100 tang santrè. Coma bâ'na tatakramana sè èjâ kampèr, tambâi kopi anga'. Bânnè aèng potè. Kopi anga'. Cocok. Tiga, tiga, tiga. Akhirnya kiyaè mator ka bingkèng, "Lè', ghâbâyaghi kopi, Lè', wa Ahmad buru dâteng tello arè èkon-pakon dâ' Mekkasân." Nyantel sè nyamana kopi, tok-ngettok, nga'-anga' èatorraghi sareng kiyaè, "Cong, Cong, ara' kopi, Cong, tambâi, ma' lè bâ'na cengnger, Cong. Pello jârèya molaè asat, Cong." Ta' èpakon sè lellek ka' sareng kiyaè, langsung èsordhuk sareng Ahmad. Adhu, bulâ, Kiyaè. Iyâ, sèlèng ghâllu, Cong, kalèbâ'na, Cong. Ajunan ta' makon nyèlèng. Bârâmma santrè kona. Mon ta' makon sèlèng, ta' sèlèng. Adâ' sakalè bibir kona, Cong. Alhamdulillah, ya, bindul ka teppè. Iyâ, tambâi ghâddhâng, Cong. Polok bân golek-golek. Iyâ, kombhi ghâllu, Cong. Ajunan ta' makon ngombhi. Bârâmma. Mon santrè kona, jhâ' napakon. Bilâ èpakon tambâi ghâddhâng, polok bân golek-golek. Karna santrè mangkèn èparèngè ghâddhâng, pas ngoca' bân polè, ya. Santrè mangkèn èdhikanè sareng kiyaèna, "Cong," abdhina, Kiyaè. Tabung gas èambi' mangkat mellè tabung. Tarèng mator santrè, kontak ka dimma? Matanya kontak, sapa sè matabâr kontak? Kalabân sabbhâr kèyaè tapet dâdâ, marèngaghi kontak lèlèrè. Jârèya buru matoron ta' lunas lega. Kèngèng 10 mennit, santrè dâteng abhâkta tabung gas anyar. Bârâmpa tabung gas, Cong? 17,5, ghi. Soso'na, Cong? Kabelli pentol, ghi. Masya Allah. Ma' aberri' santrè mangkèn tadi. Ta' padâ bân santrè sè anyama Abu Bakar As-Siddiq. Manabi santrè mangkèn kènto, aman ngobu bi' dârâ, ètèmbhâng ngobu bindârâ. Marèngès ngobu dârâ, ngobu bindârâ, Pak, èngghi. Mangkana, Syaikhuna Khalil ibn Abdul Latif Demangan Bhângkalan, sèttong tempo karabuwân santrè. Nyama Abbas, Kèyaè. Dâri Banyuwangi, Kèyaè. Hajat abdhina ngajhi dâ' ajunan, Kèyaè. Hèdâ la osa ngajhi. Hèdâ cokop ajâgâ bhungkana pao. Bilâ bâdâ dâdârâ pao ghâggâr, tolong sabâ' ka bâddhâna. Ta' osa ngajhi, Kè, ta' osa. Cokop ajâgâ dâunna pao, mon ghâggâr tolong sabâ' ka bâddhâna. Sam'an wa tha'atan, Kè. Ta' tao sèyang, ta' tao malem, nèng bârâ' nèmor. Pettong otabâna tèra', sè nyamana bhungkana pao. Lejjit-lejjit bân Abbas. Sèttong malem sè cè' malemma, ojhân terros angèn tandhes, Syaikhuna Khalil ngolatè orèng, abu jârunggu è bâbâna pao. Sapa è bâbâna pao? Abbas Banyuwangi, Kè. Taon-taon ajâgâ bhungkana pao, ta' pernah onèng rassana mokka' kètab sakalè. Palèman Abbas ka Banyuwangi, perbatasan Muncar Banyuwangi. Bâdâ pondok pesantren pengasuhna Kiai Haji Abbas. Santrèna Syaikhuna Khalil. Abbas Banyuwangi pajâgâ pao. Bukan Abbas Tanah Air, pajâgâ pao. Sè pas bânnè ghuna daun. Abbas. Buah-buahna kan. 5 taon Ki Arif ta' ètapak arojhâk. Arapa? Èpatotop bintara Abbas. Mangkana abdhina segghut mator manabi adâ'na langghâr, musholla, madrasah, jhâ' tamennè bhungkasè abuwâ nyaman. Compo' abdhina majâli' è adâ'na MTS tamennè kalèngkèng. Alhamdulillah, ngaghâ' ngaddhân, ngabel bhâbhuruna jhâ' ngaddhân. Kadhâng ngasakalbi pramuka, kadhâng ngasongko' potè, kadhâng ngajilbab, kadhâng tep-gettep bân ghuru dâri kantor. Lolos ta' mèlo. Mangkana ghi' bhuru kènto pas arembhâk ru-ghuru padâ ru-ghuru, ayo poghâr bhâi san-mèsan padâ ta' mèlo. Jhâ' rèng adâ'na langghâr ètamennè kadhungdhung. Santrè mangkat bânnè entara ngajhi, tapè ngèbâ cobit. Arojhâk, ta' tao jhâ' kadhungdhungnga kèyaèna. Tep-gettep bân kèyaèna. Soro tarbuka, ta' tarbuka. Mangkana manabi adâ'na langghâr, masjid, madrasah, tamennè duri. Dina ma' lokan kakabbhi. Polana aperriyan abas-abas masa kini. Sadhâjâ ajunan para rabu tan-tarètan tor bhâlâ, sabângsa saagama seppo tor anom, waffaqakumullah. Maka angalebadhi ngaèmodhi Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kèngèng barokah dâri kaparcajâ'ânna Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sè saèngghâna bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi santrè sè ongghu-ongghu nyantrè, tor jhughân abhâktè dâ' ghuru tor kèyaè, kaangghuy ngollè kaodi'ân sè saè, dhunnya kantos akhèrat budi arè. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kong-langkong malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ tomos kèngèng rahmat dâri Ghustè Allah è dâlem sabbhân sa'at, tor jhughân kèngèng syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dhunnya kantos alam kiamat. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Sadhâjâ ajunan para rabu tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama, seppo tor anom, arsyadakumullah. Tanto coma saka'dinto ponapa sè bisa abdhina atorraghi, korang langkongèpon anyo'ona sapora sè ta' abâtes. Fa insyaallah bisa apangghi polè è bâjâ sè lebbi pantes. Malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kèngèng manfaat, barokah, istiqomah, lanjhâng partobâdhân, bârâs salamet jhughân tekka hajat. Akhèrèpon abdhina Munzir Nadir Jundullah ngatorraghi nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan tèngka pola, tor jhughân katopalan totor bhâsa, amarghâ abdhina manossa biyasa sè ta' bhâkal sèsèp dâri sala bân dhusa.